Noun clause connector sebagai subjek. Lihat soal ini. Titik-titik was on television last night made me happy. Pilihannya A. It, B. The movie, C. What, D. That. Mau sekompleks apapun soal TOEFL, selalu awalin analisa dengan mencari yang mana subjek dan yang mana verb. Karena biasanya kalau subjeknya hilang atau verb yang hilang, itulah pilihan yang harus Anda cari. Nah, karena Anda sudah masuk materi connectors, Anda harus sudah memahami bahwa dalam satu kalimat ada lebih dari satu subjek dan lebih dari satu verb. Kita masuk ke materi noun clause connectors, di mana dia berfungsi sebagai connector dan berfungsi sebagai subjek. Jadi kalau sebelumnya saya mengatakan setelah connector selalu ada subjek dan verb. Nah, di pelajaran ini Anda mulai memahami bahwa tidak selalu setelah konektor ada subjek dan verb. Jadi setiap skill itu berproses ya. Ada yang harus seperti ini dan ada yang seperti itu. Dengan beberapa kondisi. Nah, kita lihat yang mana konektor yang bisa menjadi konektor dan bisa menjadi subjek. Noun clause connectors itu bisa berfungsi sebagai subjek dan bisa berfungsi sebagai connector. Artinya, setelah konektor ini, saya akan tunjukkan yang mana, langsung muncul verb, tidak ada subjek. Fungsinya sama dengan lesson sebelumnya, yaitu bisa menjadi object of verb, bisa menjadi object of preposition, dan bisa menjadi subjek kalimat. Kita lihat contoh. She does not know what is in my bag. Subjeknya she, does not know verb. Connector what. Tapi setelah what langsung to be sebagai pengganti verb is. Artinya konektor what di sini fungsinya dua, sebagai konektor juga sebagai subjek. Langsung what is in my bag. Yang kedua, berfungsi sebagai object of preposition. Contoh, your mom is concerned about who will prepare your breakfast. So your mom is subject, is concerned adalah verb. Ada preposition about, kemudian ada noun clause, who will prepare your breakfast. Konektornya who, tapi setelah who langsung ada will prepare. Artinya who di sini berfungsi sebagai konektor dan juga sebagai subjek. Konektor yang berfungsi sebagai subjek kalimat. Jadi dia ini berfungsi sebagai konektor dan sebagai subjek dari klausa, juga sebagai subjek dari kalimat. Ingat ada dua. Dia sebagai konektor, sebagai subjek dari kalimat, sebagai subjek dari klausa, konektornya. Kemudian satu kesatuan dia subjek dari kalimat. Contoh, whoever wants to be the president must have a big heart. Whoever adalah konektor. Tapi setelahnya muncul wants verb. Artinya whoever di sini konektor dan juga subjek. Untuk klausa whoever wants to be the president. Satu klausa. Verbnya adalah must have. Artinya begini. Whoever wants to be the president adalah satu klausa. Dan sebagai subjek dari kalimat ini. Verbnya must have. Tapi ingat, di dalam klausa ada subjek dan verb lagi. Artinya di dalam klausa whoever wants to be the president, subjeknya adalah whoever. Whoever ini konektor sekaligus subjek dari klausa. Verbnya wants. Ini perlu Anda ingat ya. Satu kesatuan klausa, whoever wants to be the president adalah subjek. Must have a big heart, ada must have-nya adalah verb. Tapi jangan bingung kalau di dalam klausa itu ada subjek dan verb lagi. Karena satu klausa selalu terdiri dari subjek dan verb. Jadi bertingkatan seperti itu memahaminya ya. Ada subjek untuk klausa, ada subjek untuk kalimat. Satu klausa bisa menjadi subjek,
Tapi di dalam klausa yang menjadi subjek itu ada subjek dan verb lagi. Noun clause connectors yang bisa menjadi konektor juga menjadi subjek itu adalah who atau whoever, adalah what atau whatever, which atau whichever. Mudah ini diingat ya. Who, what, which. Tinggal whoever, whatever, whichever. Ya, hanya konektor ini yang bisa berfungsi dua, sebagai konektor dan sebagai subjek. Diingat ya. Jadi subjek yang lain misalnya when nggak bisa, that nggak bisa. Di depannya harus ada subjek dan verb. Tapi khusus konektor ini tidak perlu karena dia bisa langsung jadi subjek dan konektor. Contoh, titik-titik was on television last night made me happy. Ada verb was dengan made. Artinya harus ada konektor karena ada dua verb. Artinya kalau kalimat membutuhkan konektor, yang bukan konektor salah. Pilihan A, it, bukan konektor, salah. Pilihan B, the movie, bukan konektor, salah. Nah, antara C dan D, kalau kita masukkan yang D, konektor that, harus ada subjek dan verb. Verbnya ada was, tapi setelah that, kalau kita masukkan ke dalam kalimat, tidak ada subjek. Jadi kita butuh konektor yang bisa juga berfungsi sebagai subjek. Maka pilihan yang benar adalah C, karena what adalah konektor yang bisa berfungsi dua, sebagai konektor dan subjek. Jadinya what was on television last night. Satu klausa itu adalah noun clause sebagai subjek. Verbnya made. Tapi di dalam klausanya what adalah subjek dan konektor, was adalah verbnya. Soalan selanjutnya, the man was able to respond to. The man adalah subjek. Was able adalah to be yang bisa berfungsi sebagai verb. To adalah preposition. Maka setelah to bisa jadi muncul verb 1 atau noun clause connectors. Kita lihat ask, verb 2. To tidak bisa berfungsi ketemu verb 2. Salah. Big, too big. Tidak bisa langsung ketemu adjective. C dengan D menawarkan konektor. Kalau dia menawarkan konektor, kita lihat ada subjek dan verb tidak ditawari. Kalau kita pilih yang D, whatever, tidak ada subjek dan verb, kalimat ini tidak akan membentuk satu klausa. To whatever, tidak masuk artinya. To whatever was asked, benar. Artinya pilihan yang benar adalah whatever was asked. The man was able to respond to whatever was asked. Konektornya adalah whatever. Was asked adalah verb. Jadi satu kesatuan adalah noun clause connectors. Whatever juga sebagai subjek untuk klausa ini. Kalau subjek kalimat ini adalah the man. Bedakan ya. Kerjakan exercise 2 di bawah ini, kemudian klik next lesson.